Ini perhatian umat Islam terhadap Al-Quran dari segi bacaan dan hafalan semakin meningkat dari waktu ke waktu. Ajang perlombaan bacaan dan hafalan Al-Quran dengan suara indah dan merdu diselenggarakan mulai dari tingkat desa sampai tingkat internasional. Para orang tua pun bersemangat untuk memasukkan anaknya ke sekolah yang ada pelajaran tahfiznya dan bangga bila sang anak telah hafal beberapa surah atau juz dalam Al-Quran. Mushaf Al-Quran dijual dengan versi cetakan yang sangat beragam, mulai dari cetakan biasa sampai cetakan yang luxe dan eksklusif, mulai dari versi cetak sampai versi elektronik dan digital. Bahkan mushaf Al-Quran dalam bentuknya yang indah menjadi hadiah terindah saat akan membangun mahligai rumah tangga dan menjadi hiasan di setiap rumah. Para khattab, penulis kaligrafi Al-Quran, berlomba untuk menulis Al-Quran dengan tulisan dan ornamen serta iluminasi yang indah mempesona. Al-Quran berhak untuk dimuliakan, dan itu adalah kewajiban kita karena ia adalah kalam Rabbil Alamin. Dalam rangka memuliakan Al-Quran, para ulama menekankan agar dalam melantunkan bacaan unsur fasahah, makharijul huruf diperhatikan. Untuk itulah maka lahir yang namanya ilmu tajwid, ilmu untuk memperbagus bacaan Al-Quran. Bahkan sedemikian pentingnya ilmu tajwid ini, ulama Al-Quran Ibnul Jazari mengatakan, wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimun man lam yujawwidil Qur'ana fahuwa athimun. Berpedoman pada ilmu tajwid itu adalah keharusan. Barang siapa membaca Al-Quran tidak dengan tajwid yang benar, maka ia berdosa. Tajwid bacaan memang tidak boleh diabaikan, tetapi yang tidak kalah pentingnya, dan ini menjadi tujuan utama diturunkannya Al-Quran, adalah tajwid amalan. Tajwid amalan dalam pengertian memperbagus dan memperindah sikap dan perilaku keseharian sebagai wujud pengamalan dari ajaran-ajaran Al-Quran. Tajwid bacaan itu sesungguhnya merupakan langkah awal menuju tajwid pemahaman, selanjutnya tajwid amalan. Perhatian kita terhadap tajwid dan tahsin bacaan tidak boleh mengalahkan perhatian kita terhadap tajwid amalan. Tajwid amalan ini mutlak perlu ditingkatkan, mengingat masih adanya kesenjangan yang cukup tinggi antara nilai-nilai luhur yang terkandung di dalam Al-Quran dengan realitas umat Islam. Al-Quran menyebut umat Islam itu khairu ummatin, sebaik-baik umat. Tetapi faktanya 57 negara Islam yang tergabung dalam Organisasi Kerjasama Islam atau OKI, sebagian besarnya, bila tidak ingin berkata seluruhnya, masih berada dalam kategori negara berkembang bahkan terbelakang. Risalah Islam yang dikatakan sebagai rahmatan lil alamin belum tercermin sepenuhnya dalam sikap dan perilaku kebanyakan umat Islam. Bahkan belakangan ini Islam dan umat Islam menjadi pihak yang tertuduh sebagai pihak yang berada di belakang berbagai aksi kekerasan atas nama agama. Apakah umat Islam saat ini sudah termasuk ke dalam kelompok orang yang pernah dikeluhkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti terungkap dalam Al-Quran, wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Ya Tuhanku, sesungguhnya kaumku telah menjadikan Al-Quran ini diabaikan. Mengabaikan Al-Quran bukan hanya dengan tidak membaca dan menghafalkannya, tetapi juga dengan tidak mengamalkannya secara baik. Untuk itulah tajwid amalan menjadi keharusan, yaitu dengan upaya melakukan proses internalisasi, proses aktualisasi nilai-nilai Al-Quran dalam kehidupan. Bila ada ulama yang berkata membaca Al-Quran tanpa tajwid itu berdosa, tentu
lebih berdosa lagi mengamalkan Al-Quran tanpa tajwid. Ma'asyiral muslimin, hafizakumullah. Imam Malik dalam kitab Hadis Al-Muwatta menyitir sebuah riwayat dari sahabat Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu yang mengingatkan salah seorang muridnya dengan mengatakan, innaka fi zamanin qalilun qurra'uhu katsirun fuqaha'uhu yuhfadu fihi hududul Qur'an wa yudayya'u hurufuhu qalilun man yas'al katsirun man yu'ti. Engkau sekarang berada di zaman yang sedikit qari dan penghafal Al-Qur'annya, tetapi banyak ahli dan ulamanya. Ini di zaman Abdullah ibnu Mas'ud. Ajaran Al-Quran ditegakkan meski bacaan jarang dan tidak diperdengarkan. Yang bertanya sedikit, tetapi banyak yang memberi. Bacaan dalam solat panjang, dan sebaliknya mereka mempersingkat khutbah dan ceramah. Amalan mereka lebih menonjol dibanding hawa nafsunya. Akan datang suatu waktu, akan datang suatu masa di mana banyak terdapat qari dan penghafal Al-Quran, tetapi sedikit yang ahli dan alim di bidang itu. Bacaan huruf-huruf Al-Quran terpelihara karena sering dibaca dan dihafal, tetapi ajarannya tidak ditegakkan. Banyak yang bertanya, tetapi sedikit yang memberi. Dalam khutbah dan ceramah mereka berpanjang-panjang, tetapi bacaan Al-Quran dalam sholat dipersingkat. Ma'asyiral muslimin, hafizakumullah. Tajwid amalan bukan hanya mengajak orang untuk sekedar mengamalkan Al-Quran, tidak, tetapi juga mengamalkannya dengan kerja-kerja yang berkualitas, kerja-kerja yang indah dan bagus. Kesadaran umat untuk mengamalkan Al-Quran sudah sangat baik dan semakin meningkat dari hari ke hari, tetapi kualitasnya masih perlu lebih ditingkatkan. Sebab tidak banyak, tidak sedikit orang yang berusaha mengamalkan, melaksanakan amal-amal Islami, tetapi justru mencederai Islam itu sendiri. Kenapa? Karena menggunakan cara-cara yang tidak Islami. Kekerasan atas nama agama yang dilakukan oleh sebagian kecil umat Islam itu adalah salah satunya. Yang dituntut dari setiap muslim bukan soal kuantitas, bukan soal seberapa banyak amal yang dikerjakan, tetapi seberapa jauh kualitas amal tersebut. Al-Quran menyatakan, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Siapa yang paling bagus amalnya, bukan yang paling banyak amalnya. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menyatakan, innallaha azza wa jalla yuhibbu idza amila ahadukum an yutqinahu. Allah subhanahu wa ta'ala itu mencintai kalau ada seorang hamba yang ketika melakukan sesuatu, melakukannya secara cermat dan profesional. Tajwid amalan mengharuskan seorang muslim bekerja secara profesional, secara kreatif dan inovatif untuk menebar manfaat dan maslahat seluas mungkin. Selain itu, amalan yang dipersembahkan juga haruslah indah dan bagus, sehingga menimbulkan ketenteraman, menimbulkan ketenangan, menimbulkan kedamaian dalam kehidupan. Bukankah Allah itu maha indah dan mencintai keindahan? Di saat memperingati 1455 tahun turunnya Al-Quran, mari kita perbaharui, mari kita tingkatkan cara interaksi kita dengan Al-Quran. Dari hanya sekedar tajwid bacaan dan hafalan menuju tajwid amalan dalam kehidupan sehari-hari, sehingga fungsi Al-Quran sebagai hidayah, fungsi Al-Quran sebagai petunjuk dan rahmat bagi seluruh umat manusia dapat terwujud. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بكرسه وثلث بكم أيها المؤمنون من بني الجن والإنس فقال تعالى آمرا ومخبرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم أصلح ولاة أمورنا ووفقهم لما تحبه وترضاه. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. استقيموا واعتدوا. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.